Jong klar nangji, lungji klar nangji, atok tame, anu tame. Jo, hi ban ave nangji, nang ban ver ne vur ban ave nangji, kre ban nang ave nangji, po lam po ki si tu daba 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 ni musik ni molong ni ani ni mi ani chong ni. Po le nangji thok nangji reng chingduk nangji yam do la lam la ki tu daba daba ding ang hoing ding hoing ding. Po aban ding apu ding sanong ding sangning ding sakhiang ding hoi ding ding harming ding hotheng ding. Pulo la pini po. Yang ijang bom ta bom kru chiku de chun ne to potni pon masar nam theng de puna. Nam nam. Patong ta. Yang phang isi, bayam chong isi. Ajo no pi mukrang, ajo no po mukrang, ajo no long mukrang, ajo no hang mukrang. La lam lo dei, la ki lo dei, la ki pu lo pe, la ki pu lo pong. Apu charchung anam, apu charchak anam, ajo no pi ringja, ajo no po ringja, ajo no pi ringja, ajo no che ringja, obai bada bada, obai bada bari, obai musing ani, obai malong ani. Thekdak adak, aning thekdak adak, tomon de phun adak, tibi de phun adak, murin de phun adak, iso de phun adak, ti ati nangte, ini ani ajong, ovar jun ono po, ovar jun ono pai, Karbi aphan tangte, Karbak aphan tangte, Hongru kepi longle, Honghap kepi longle, Tekok kepi longle, Tiki kepi longle, ovan alam lo po, ovan alam lo pai, ovar jun ono po, ovar jun ono pai, Hongru pidet tangte, Hongrap pidet tangte, Therak si ne meji, Ingring si ne meji, ovan alam jo po, ovan alam jo pai, jinso tangte kini, jinso kini kete, ola alam tangte, ola alam tangte, ovar jun ono po, ovar jun ono pai, Lokhu kepi longle, Lophra kepi longle, Kekang kepi longle, Jilong kepi longle, Jikon kepi longle, Hongru kepi longle, Bangchang kepi longle, Holo kepi longle, Chore kepi longle, Chongtham kepi longle, ovan alam po, ovan alam pai, arju singbur cho, arju longbur cho, arju singbur kethe, arju longbur kethe, arju singbur adak, arju longbur adak, arju singbur kangtang, arju longbur kangtang, abur tangte pinim, akrem tangte pinim, nihang kenang ingkir, nijang kenang ingkir, nirep kenang ingkir, nitur kenang ingkir, ovan alam po, chiklo ledang adang, arni ledang adang, tomon ledang adang, longku ledang adang, arni ledang adang, ovan alam tangte, akir le nangcheteng, akor le nangcheteng, opu alam tangte, abu nangteng dundet, akrem nangteng dundet, ovan alam po, ovan alam pai. Pini arni pini ajo Karbi aso Karbak aso aphan tangte kerai abang ave, kekhong abang ave, pini bur ruklok, krem ruklok tangte suva ruklok, suti ruklok, kekang kedo, kitui kedo, Hongru kedo, Honghap kedo, ri jo pathak ri bibi keng bi do, anang te pini bi cheleng ne, tho cheleng ne, ri surep kedo, moi surep kedo, phu keso kedo, phang keso do, pok pabi kedo, pok paphi kedo, puso abor longle atum dolang, su abor longle atum dolang, buche keklak le atum dolang, tung keklak le atum dolang, buche meme, tung meme atum dolang, biri keklak le, bithung keklak le atum dolang, puru kelongle, phandar kelongle atum dolang, puru chebeng, phandar chebeng, puru plengple, phandar plengple atum dolang, ana si opo, ana si opai, peda pada, peda bani tangte. To nang chiklo ingpu-an, arni ingpu-an, tomon pele-an, tumi pele-an, hakir pele-an, hakor pele-an, abur ne sajunon, akrem ne sajunon, abur ne tengnon, akrem ne tengnon. De suva langno, de suti langno, de ake langno, de ahoi langno tangte ahi bang longle, e bang longle. Pini adak jo Karbi Anglong along kedo atum an, puthak jo kethe pen chenglok, keding pen chenglok, recho pen chenglok, habe pen chenglok, pinpo pen chenglok, pini sar pen chenglok, buphong asar, longri asar, hema asar, kuru asar, long, ro kuru asar, mekar asar, don asar, rap asar do-an, jirpo do-an, jirpi do-an, don suri, rap suri, eklim bini, angphar bini, ove don, ove suri aphan sitame po pini arni pini ajo pen ke. Karbi Anglong ade puthak chari nangmesen, chalon nangmesen, ron dona, amei dona, thai dona, honang abur vangna, akrem vangna, abur langno vangna, akrem vangno vangna. Ana le pini, ana le pini ajo de, mentram de, muntram de, menang surung de, munang surung de, men chaju, mun chaju non de, opo de, opai. Onon, ane po, onon, ane pai. Arju na si uri cho, oi si uri cho, oi si uri cho, oi si uri the, oi si uri the, oi si uri klar, oi si uri klar. Oi si uri debe, oi si uri debe, oi si uri pitang, oi si uri pitang, oi si uri kadir, oi si uri kadir, oi si uri cho, oi si uri Recho, Singjom Recho, Longjom Recho, Singjom Kethe, Longjom Kethe, Singjom Keklar, Longjom Keklar. Oi Serdumdi, oi Rudumdi, Serdunsang, Rubonsang, Serdum Recho, Rudum Recho ante pu puta sa. Matha kenangne, jadi kenangne. Karbi aso Karbak aso aphan ne raiji ne komji lalo putangte to puru pihinpo, phandar pihinpo, keso abur pen pejokpo, akrem pen pejokpo, la alam tangte nangtang yang chi yang so lang pen pu. Itum aphan ning hon rupo ingjinso ponpo, arvi nangchinom ponpo, ari nangchinom ponpo, pu alam lote pu akilote to pu. Gumo pu kan nangte puthak. Jo puthak ne chiklo thekpong adak, arni thekpong adak kethap bor li rot bor liji. La liji po gumo tangte pu matha nangne jadi nangne jokpo, laipo, kompo, selok teko hong ru hap Karbi aso Karbak aso along panachi kilo pulang tangte. To gumut pan eti sapa biti sabron me bang me sir me dai yang nam hem hem hem. Ola lisi nangta gumut kelang nangkok, bukan kelang nangkok, uthap bor-i puna, urot bor-i puna, ujo kangtung puna, ujo jun kangtung puna, kedap adap tangte, jode nangpe kithi, kithi bor-i kali, ode nangri kangto, ode nangri kangto bor-i kali, ola lisi nangta, de ho nangte, bosang aso, guru aso, thi suri, bang suri, chiklo padam, arni padam aso, Karbi sakhan Karbak sakhan dokok pusi peda adap, peda bor-i tangte. To thare lo maha. Oh, lailo lasi, tenghong lasi. Oi, tam dun hu tu dei, ha kadu beta. Karbi akhai keso pajok. Tam dei. Lasi jodi alam te ding king te jo matha nangne ding ne jo ning ring ho te ring nangne jo po lam te po king te amun ke sana kanang ding sana mura pa pra kanang pa pra mun para da kanang para da. Na be pilong le tidi be pilong le kera thang le anu thang le jo la lam de la king de. Karbi aso Karbak aso aphan, ning thira thing thira pen po, puthak jo ilitum aphan ning si thing si ko dotha, lapen puthak jo kethe keding, recho kethe pen chenglok, puthak Karbi Anglong asari chalong kethe keding tum pen chenglok, akli nangphan rong ru ketok do kedo nihang nijang hire bitur kedo arat arat aphan, puthak jade hong ru ne piri hong ap ne piri pelok ne piri, tekong nang piri, nangmatha nangne jadi nangne tangte to chiklo thekpong arni thekpong kidi ne phan ri chenap phan ri to ne rai ne pen to ne kom ne pen tu ne lom ne pen tu, kidi ne pen. Ade po, de pai peda ada peda bang ke, oi, pikithe, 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 bai kethe, mai kethe, mai kethe, tum krang, tim krang, dam krang, ham krang, piring ya, piring ya, piring da, piring da, piring di, piring di, de peda ada peda bang ke po. Rai mesen ne kom mesen tek arma. Hem, hem, hem. Lasi jo phi de melo, phi de melo, nang phi melo, pum krang dalang jo ding, lom te ding, ke to jo matha nangne ding ne, ding ding lo, ding nangne jo ding ding lo, goreng ni lo, goreng dolong ko, jeke dolong ko, kuku dolong ko, salang dolong ko. Jo pu alam ke pu ke de bolo ding ding sarang sarang ding sarang bolong kai phal sarang par phal jo la alam de la ke de. Abur nang raipo, pen nang raipo, ning pathepo, thina pathepo. Karbi aso Karbak aso aphan ta Hemphu adhorom, Hemphu adhorom, Mukrang adhorom, tira sini apura sini, chiklo recho, arni recho, tehu recho, tengyong recho, kari the kari e anam tame. Ne raipo, ne kompo, ne langpo, ne orpo pute. Anso se sining adang along le adang an sining se se ke tina tina. Nang sabron ne ko nang thongrong ne ko bulu tangte. So tangte Hemphu to tangte Hemphu. Nang so tangte Hemphu tangte Hemphu manang Hemphu namo.